Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki te ture takutai moana hou, ko Te Ururoa Flavell, māngai o te Rōpū Torangapū Māori i Te Waiariki, tēnā koe Te Ururoa. Kia ora Scotty. E hoa, kei te whakaae koe ki ngā kōrero a Hone Harawira, ko te tino wawata o te iwi Māori kia riro i a rātou te taitara Māori? Ehara, i rongo ake mātou i tērā kōrero i te wā i haere mātou i te mata o te whenua i ngā, i ngā marama me kī kua hipa. Ā, ko tēnei pire hou, ehara i te mea i eke ki te taumata i wawatatia mai ai, engari i eke ki, e, e, e pai kē te whaiwhai haere i te kōrero a ēnā i mua i au, ā, ko te kī atu he pai kē atu ki tā te Reipa i whakatakoto mai ai ki mua i te aro o te motu i ngā tau kua hipa ake. Ā, ehara i te mea ka, ngā, ka. Ngākaunui mai ai ētahi ki tēnei whakatau, engari ko tā mātou ko te kī atu, anei tēnei pire mō tēnei wā, he wā, he rā anō āpōpō, ā, tahi rā rānei tērā pea ka hoki mai wētahi ki te panapana haere, ki te akiaki anō rā i tēnei kaupapa. He ai ki te Pirimia, he ruarua noa iho ngā iwi ka whai i te taitara tuku iho. Kei te whakaae koe ki tērā? E kāo, ā, taku mōhio, ka whai atu ētahi iwi ki tērā pēnei i a Ngāti Porou, i a Te Whānau-a-Apanui, kua, kua oti kē i a rātou te para i tēnei huarahi, ā, kua whakatuwherahia e mātou i ētahi atu, ā, ā, whakamātautau me kī, ā, hei whakatakoto ki mua i te aroro o ngā iwi, ehara i te mea ka, ka kore taea e rātou te eke ki aua taumata, engari, ā, waiho ake mā te wā tērā e kite, ā, Me kī, ko tēnei te tua, he tīmatanga noa iho tēnei, ā, kua rongo ake te kōrero a ētahi e mea ana, ā, e, kāore anō mātou kia kite ina me kī, ā, te, te whakatinanatanga rānei, te hōhonutanga rānei o ngā kōrero. Ā, koinei au kī nei, āe, arā anō te wawata engari ko te ōna wha, ā, whakatinanatanga ka puta ā ngā marama kei mua i te aroro. He aha te mana tuku iho ki a koe, Tūruroa? Ā, ko te mana tuku iho, ā, ko te ara whanaunga, ā, me kī o ngā iwi ki te, ki te takutai. Ā, i nohoia e rātou i te wā i a rā, e, e, i ngā tau kua hipa ake, ā, tae rā anō ki tēnei wā. Ā, ko, mō te āhuatanga, tērā pea ki a Ngāti Porou, ā, kei a rātou te kupu kōrero, ā, ko te takutai moana ka, ka, me kī kua taka mai ki roto i ngā ringaringa o Ngāti Porou, nō roto anō rā i a rātou, nō roto o te whakatau o ō rātou mātua tūpuna. E tika ana mā rātou anō e kōrero mō te whenua kai raro i a rātou. He aha te mahi atu i tēnei wā? I rongo ake nei au i a koe e whakautu mai ana i taku pātai tuatahi, Āpōpō he rā anō, te āhua nei ka whawhai tonu koutou o te Rōpū Torangapū Māori ki ngā whakaritenga o tēnei ture takutai moana nei? Āe, ā, ko te mahi nui ko te hanga i te ture, ā, āe, ā, anei anō me kī te, te pikitia nui, engari ko te mea nui ko te whakatinanatanga o te ture. Ā, kua whakapā atu, me, me kī o roto i te kirimana i waenganui i a māua ko te Nāhinara, ā, me whakapā atu i ētahi o roto i te kāhui rangatira e kōrerohia ake nei, ā, ka mutu ko ētahi o te Pāti Māori me ētahi o te Rōpū Nāhinara hei hanga i te ture. Ā, he mea nui tērā, i te mea inā tau kua hipa ka kore rawa tētahi kāwanatanga e whakapā atu me kī ki waho ake o, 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 o te kāwanatanga tonu. Nō reira, ā, ā, ko te mahi nui ko te hanga i te ture, te tūmanako ia ka oti pai i a, i a, i a mātou te whakatau i tēnei take i mua o te paunga o tēnei tau Pākehā nei. Mm. Tūpoko Kaioro Rangiwewehi, tēnā rawa atu rā koe mō ēnā whakamārama. Kia ora rā. Tui, kia ora.